I'll take an exposure photo. She's right there. Mommy, mommy, sleep. Look at that picture. Yeah. That's G. Go to the photo. I know, it's the box. Yeah, wait. It's right ʻi ai failotu e fāmili, ko e fuofua failotu ʻi Saione ʻoku toka ai ʻa e fakaʻeiki ʻa e siasi, ko e tamai, ko e kui, ko e tokoua, ko e tuongaʻane. ʻOku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he fakafetaulaki ʻetau moʻui ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Tau ʻi heni, ʻe fai ʻetau tatau fakaʻosi pōni, kimuʻa pea fakahekeheka ʻa e fononga ʻa e tamai ko eni. Ko e failotu eni, ko e fakafāmili ʻa e fāmili ʻia Molisiate, ʻene fuofua hūfia ʻa Saione. Tau hiva e 400, folofola himi, 400, mo meʻa ke tau hiva, fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia, tanu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ʻa ʻao ko Ulifau, ʻo ne heka e afā mo hala e peau. ʻE ʻoua naʻa tau fakaanga ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e fai mamata pē ka fakatuʻimuʻa. Ko e matamata houhou ē ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa siʻono fofonga. Ka tau hiva ki he veesi fakaʻosi. Ka maluʻaki mai ʻa ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Hakovi nai e talamuka, mahi e lau mo kona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko ʻetau ngaohi eni. Tuai e ngāue ia ko e ʻai ke fuʻu lelei. Kuo hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa kui. Lēsoni ʻe lau kiate kitautolu ko e fakalotolahi ki he kiʻi faiakia maʻatau tokoni ʻi he fakafāmili ʻoku tau fai atu. Saame 27. Ko Sihova hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? Ke ʻunu kiate au ha kau faikovi, ke kai hoku kakano. Kae fai mai hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofoʻi mai ha konga kau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. He kuo tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ʻo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Tapu pea mo e potu tapu ko ē. Tapu kia houʻeiki. Tapu kia Faingaʻa, Fale Patapule. Tapu kia Misi mo e ngaahi tokoua, ngaahi tuofāfine, ngaahi faʻē. Tapu pea mo e fānau Sione, mai, Alesi, ʻomai Tonga fotehina, ka ko e fāmokopuna. Tapu mo e fakaʻapaʻapa ʻi he toka ʻo tuʻu ai tau fakatefua ʻi he malumalu ʻo Fuvaine. Papa, siaki, ko hau, ko e fakatātā mai ki tau. Ko tō vava ko iwa ko Kulimoeʻanga Siaki. Ko e koa siʻi au, siʻi taha au, fānau ʻe toko hiva, ʻa e motuʻa ko Tofavaha. Tofavaha, ʻe mau nonofo ʻi Muifonua, ʻe ui ko ʻAisea Valeli, ka ko hono hingoa, ka ko e fonua ʻe Tofavaha. Tuʻu ko ē ʻa e fāmili ko eni, ʻa Lisiate, pea mo Hetau, māhanga hona toto ʻia Tofavaha. ʻOku ʻikai ke na toe kehekehe. ʻOku fakatou maʻu ʻe Tofavaha, tatau pē ʻa Lisiate. Pō hahau. ʻI he fialahi, ʻi he fefine. Ke na misi. Kau fakafetaʻi he efiafi ni. Pātapa mo ʻeku kole fakamolemole ʻe moutolu he tōmui mai. ʻOku ou ngāue ʻi he tafaʻaki fakanuake. ʻOua ʻe tolu pea mei he ʻOkalani. Ka ko e fetuli mai ʻe ʻAlotāmaki, ko e taimi faingataʻa e hala, ʻi he hala. Ka ko e fakaʻamu ʻe aʻu mai, ʻe fekita. Naʻa mo e tamai pē. ʻE lele mai ko e fāmili ʻeneefiafi, ka ʻikai lava. Pea ō ʻomai e fanga tuofāfine mo e fanga tamai ʻo aʻu mai ki he fānau. ʻIkai ke u lava mai. Tulituli mai ko eni ʻo tōmui mai, tānga Sione, tānga Kālisi, telefoni ange Losa. ʻOku ʻi ai hoku kiʻi fatongia foʻou, taʻu eni ʻe tolu, kuo hoko ko e faifekau sea ʻo e vāhenga Metotisi ʻo e tafaʻaki faka-Noate ʻi Kau Papālangi. ʻOku ou fuʻu femoʻuekina, ʻe hanga ʻo ui au ʻo hoko ki heʻetau motuʻa pē ʻi Litoa, ko Koaneti, naʻe ui au ki ai femoʻuekina. Ka ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ka mo e malanga kelesi makehe ʻa e fāmili. ʻE tuku ʻa e moʻua kotoa. He ko e sino ē ʻoku salute ki ai ʻa e holonga mai, ʻo fononga mai mei Tonga. Puipuituʻa e fanongo he talanoa. ʻE mau lele mai ʻi hono langa e lapini. Kau ʻa e tamaioʻeiki ko ē, ʻa ʻAisake, pea mo Heta. ʻE kē mo kē hono vakai ʻa e kelekele feʻunga ke honoki ai ʻa e maka tukituki ʻo e pulupula ʻo e fuʻu vaine. Ko e fakafetaʻiʻanga ʻo e efiafi ko eni, koeʻuhi ko hono folofola. Naʻá ku vakai fakamuimui pē au kia Lisiate, taʻu ʻe 10 ʻo maliu atu, pea u hiki ki he Noate ngāue. Ko ʻeku vakai ʻa e ngāue ʻoku feia ʻe he fāmili, pea mei heni ʻoku te fiefia. Neongo ʻa ʻeku nofo ʻo fakaʻamua, ne ʻi ai ʻa e taha he fanga mokopuna ke ne hanga ʻo tongia ʻa e vīsone naʻe ʻi he tamai ko ē pea mo e faʻē. ʻE fakafetaʻi ʻa hotau laumālie heʻetau fekita moʻui he efiafi ko eni, ʻoku hoko ʻa e sīpinga ne muʻa mai pea mo e tamaioʻeiki ko ē, ʻa e ʻomai Fineʻeikau, ʻo folofola lelei, pea mo fakatoka ʻa e makatuʻu feʻunga ʻi Aotearoa pea mo e lotu. Pea mo hoko mai ʻa kimoutolu ʻa e fānau mo e fanga mokopuna, pea mau lava mai mo kimautolu e fāmili ʻo kai melie ʻo e ngāue ʻa e toka mai ʻe siʻo mātuʻa. Ko ʻene toka ko eni, ko e toka ʻa e ongosia. Ko e nima ʻoku feʻunga, pea mo e talanoa ʻa e tangata fatu Saame, ʻoku feʻunga ke lau ko e nima maʻa ke hū ʻi he ʻafioʻanga ʻo Sihova. Fāmili, lēsoni kuo u lau, ko e fakamāʻopoʻopoʻanga ia ʻo e loto teitei ua. Saame 22, ko e Saame ʻo e ongo tamaki. Saame ʻo e ʻalo tamaki, ʻe fehuʻia ʻoku ʻi fē ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ʻoku hoko mai ai ʻa e mamahi ʻi hotau ngaahi loto fale. Ke tau kave kalanga ki ai, ke tau toʻo mo e faingataʻa, ka ʻoku ʻikai ke ne fanongo mai, ka tau fehuʻi ʻoku ʻi fē, ʻoku ʻi fē. Fai mai e fononga ʻa e tangata fatu Saame, pea mo ʻene fehuʻia ʻa e ʻOtua he taimi ʻo e faingataʻa, pea ne aʻu mai ʻo ne talaloto e Saame 23. Ko Sihova ko hoku tauhi ia, ʻe ʻikai te u masiva. Kuo ʻā hono mata ʻo ʻilo. Neongo naʻa ne tofu he faingataʻa he kuohili, neongo naʻe tauhaʻa, ka tauʻofuʻu ʻa e faingataʻa heʻene moʻui, fekuki mo e ngaahi faingataʻa kehekehe he moʻui, ka naʻe aʻu ki he tuʻunga, naʻa ne aʻu mai ki he tuʻunga naʻe fonuʻu ai ʻene makatukituki ʻo ne pehē, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Fakamāʻopoʻopo he Saame ko eni kuo u lau he efiafi ko eni. Fakamāʻopoʻopo ia ʻe he tangata faʻu Saame ki ha tangata pe ko ha fefine kuo ne taufehuʻi ʻa e ʻi heni ʻa e ʻOtua mo kitautolu he taimi ʻo e faingataʻa. Pea ʻā hotau mata ʻo ʻilo, tā ko e tauhi ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai mamotu ha taimi. Ka ko e talaloto ʻa e kakai ko ia ko ʻenau pehē, ʻoku ou kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia te u kumi ki ai. ʻOku ʻikai ke lata he nofo ʻi māmani ke toʻoa he tauhi ʻa Sihova, ka kuo ne kolea ʻene hū atu ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIo. Pea mo e fakalotolahi ia pea mo e fakapehē ange mai ʻa e fakafāmili ko ē. Ka fononga mai, ʻi ai e ngaahi faingataʻa. Tau fekuki mo ia he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui, fakafāmili, ngaahi faingataʻa fakapaʻanga. ʻIkai ko ia pē, ka ko ʻetau nonofo mo ʻetau fānau, ko e faingataʻa ange ʻetau nonofo he fonua muli ko ē. Ka ʻoku ʻi ai ha taimi he moʻui ʻoku fai atu pea ke fakatokangaʻi ʻa e ʻi heni ʻa e ʻOtua ʻo tauhi koe mo e fāmili. Pea ʻikai ko ha, pea ʻoua naʻa ke lata. Ka ke lea fakataha mo e Saame ko ē. Tau kole meia Sihova meʻa pē taha. Ke tau nofo ʻi hono nofoʻanga ʻo aʻusia e moʻui taʻengata. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, fāmili. Ngaahi fofonga ʻoku te vakai atu, fakalau mai. ʻE manatu ke tupuʻanga ʻi muifonua. He ko e ʻaho ni ʻoku kakaiʻia ʻa e fanga ko Feliki. ʻO ʻene konga konga ko Niua. Fakafetaʻi ai hotau laumālie, koeʻuhi he kuo ne ui ʻa Lisiate ki hono ʻapi maʻu. ʻOku ʻi heni ʻa ʻene tōʻonga moʻui, ʻa e tangata angalelei lahi. ʻE faʻa lava ʻe au ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e ʻulungaanga ʻo Sione mo Maile, ka ko e ʻulungaanga ʻo e tangataʻeiki. Tangataʻeiki anga fakalongolongo. ʻO faʻa lele mai e fakatahaʻanga Sione. Haʻu mai foʻi kupala ʻia Lisiate. ʻOku fekiloaki fakamuimui ia mo e tangataʻeiki. Ka mahino ʻiate au e tangataʻeiki fakalongolongo. Ko e taimi ni ʻe kāinga, fāmili, ʻoku lahi e lea ngaahi fāmili. Ngaahi fāmili kuo ʻomi e lea fakalotofale ki he social media. ʻA e ngaahi fāmili kuo ʻikai toe fehokotaki mo fai ʻa e kē. ʻIkai mo e lī, mo e lava longo loto ke lea maʻu pē. ʻOku ʻi ai ʻa e ivi mālohi ʻi he moʻui fakalongolongo. Very powerful. Humility is always rule. I know how hard for you little ones to miss your granddad. I do know he is in a much more quiet place. That's all I know. That's how I know him. He's a quiet man. And so is other brothers, like he said. As we grew up back home in Tonga, where we originally from, the brothers are among the quiet. And it's very powerful. And it's always good to be quiet. Always good to hold on to yourself. Have time to reflect on yourself. Look at grandpa, look at grandma. Your grandma is much of one of the noises as we grew up back home in Tonga. Used to be a dancer at church. I remember her. Yeah, she used to step out of her house, get dancing on the street to church when we had Indonesian restaurant. It's totally different from grandpa. Grandpa, as I know, is a much quiet man. I know you miss him a lot. I know you miss him so dearly. If there's a thing that you learn from your grandpa, I challenge you, take the humility. Humility is rule. Humility is one of the word in the world we live now are so unkind. They don't want to be humble. They want to make a lot of noise. They want to stir up the world where we live in. Families, brothers and sisters are fighting one another. Let's learn from what your grandpa have left behind for you. He's a quiet man. To be quiet. God will make noise with you at the end of life. That is your celebration. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, fāmili. Koloa fiefia ʻetau maʻu he efiafi ko eni, fekita mo kimoutolu. Mou fakamolemole, ko e ivi ia ʻo tau ʻi he fakatokangaʻi, ʻa e ivi mālohi, ʻa e moʻui anga fakaʻakiʻaki muli. Kehe mei he moʻui fakaʻumiʻumi noa naʻe faʻa fai mai he taimi ko ē. Fakaʻakiʻaki muli. Humility is always rule. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga. Ngaahi loto mafimafi. Fakaivia kimoutolu. ʻOku lele mai pē he efiafi ni, ʻe faifai loto ko ē. Fekita mo homou tama. Pea foki pē pō ni ki he ngāue. ʻE fatongia vāhenga pongipongi ke moʻui ai. Fakafetaʻi lahi ʻOtua. ʻOmi e faingamālie ko eni, tau fiva, tau fakamāvae. Fakaʻekeʻeke homou tamai, homou kui ʻa kimoutolu. ʻA ia ʻe lau mai, ʻo fua pē fai fakafetaʻi. Ke ʻOtua poto. ʻA ia ʻomai ʻa e tangata, anga fakaʻakiʻaki muli. Ke mou tupu ai. Ke mau ako mo fiefia ai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua māfimafi. Fakafetaʻi ʻoku mau laumālie he efiafi ko eni. Ko pē ʻa mautolu ʻa e faingamālie. Mau vakai he televīsone, ngaahi pekia he ngaahi fonua ko ē. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ke fekita mo e fāmili. ʻAve pē ki he falemahaki, ʻave ai pē. Fakafetaʻi muʻa ʻoku ke ʻomi e tamai ko ē. Koloa naʻa ke faʻo ʻaki ʻene moʻui. ʻEfi mai e pulopula ko ia mei fakatonga pea mei ʻapi. Fakakāinga ʻene moʻui. Pea mo e kelekele moʻui ʻo e vaine. Mau fakamoʻoni ʻi he ivi ʻo ʻene ngāue, fakafetaʻi ʻa e mau laumālie. ʻE maʻasi uaifia he tau ʻoku ke ui atu, tomuʻa ui atu. Pea mau ʻi heni ke fakamoʻoni fakataha mo e fāmili. ʻIkai ʻaupito haʻamau lāunga, ʻikai haʻamau hanu. Mau taki pē he ʻoʻo e māvae. Ko e pule ʻa e ʻAfiona ʻoku kei fakaleveleva. ʻO pule ʻoku ʻauniu, tēpiliu. Pule ʻoku hopoto, ʻoku motu atu. Fakafetaʻi ʻa mau laumālie he efiafi ni. Fatu tangata ʻa e ʻAfiona. Ka mau fiefia he koloa kuo ne tuku mai maʻamautolu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ongona ʻa e loʻimata kuo tuluia ʻa e fakatonga. Kinautolu mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ope, nau fie kau mo kimautolu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai e faingamālie. Ko mautolu eni mau koloa mo lau tāpuaki, faingamālie mau maʻu. Mau fekita fakaʻosi mo Sili Siate. Ko e mau lotu, Laumālie Māfimafi, hāʻele mai. Tāpuaki ʻa e fāmili ko eni. Fakaʻaonga e vīsone moʻui ʻa e pulopula ne fakaheka siʻo mātuʻa ko eni ʻi he kuohili. ʻE tauange pea mo e Laumālie ʻa e ʻAfiona ke taki tonu e hala fononga ʻoku hoko atu ai ʻa e fānau mo e fanga mokopuna. Kae ʻumaʻā siʻi Vise, kae ʻumaʻā fakatokoua. Mo e fāmili kotoa ʻe ʻOtua ʻoku mau lotu. Hanga ʻe he founga maʻu ʻo e Laumālie ʻo tāpuakiʻi kinautolu. Fakamonūʻia honau ʻalunga ʻo taau pea mo e lahi ʻo e meesi. ʻE fakatoʻulu ha lelei mo tāpuaki honau loto fale taau mo e lahi ʻo e kelesi. Tāpuaki pea ke fakamonūʻia hala fononga. Mo e teu e fakamāvae. ʻO mau pō taha ē. ʻO mau pō fakaʻosi ē. Mau māvae pea mo e mau tamai ko ē. ʻE mau lotu. Tāpuaki mai. ʻO ʻEiki. Ko e ngaahi kae ʻumaʻā fale matāpule pea mo e ngaahi fua fatongia. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e ko e ngaahi fāmili pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Lolotonga e vahaʻa taimi ko eni. Neongo ʻoku mau tamaki ʻa natula. ʻOku mau falala pē ʻOtua. ʻIkai ko e meʻa ia ʻoku toka ki ai ʻemau tokanga pe ʻoku ʻalomālie pe ʻoku ʻalotamaki. He efiafi ni ʻoku toka ʻemau tokanga mo ʻemau fiefia ki he Tamai. Naʻa ne tuku mai ha ʻulungaanga fakalongolongo ke mau feao mo ia. Fai ʻaki ia homau akoʻi, fai ʻaki ia homau teuʻi hala fononga. ʻOku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai e faifekau potungāue. Teu e fakamāvae malanga fakaʻeiki pongipongi na. ʻIkai ko ia pē ke tāpuaki mai e kau faifekau. Kae ʻumaʻā e kau sētuata potungāue ko eni. Ngaahi fatongia kotoa ʻo e siasi, mau lotu atu, Laumālie hāʻele mai. Ka feao pea mo e ʻAfiona he pō ni. Kae ʻoua kuo aʻu ki he taimi ʻe mau tatau ai. ʻi he Tamai ʻofa ko ē. Tali ʻa e lotu pea mo e feilaulau fakafetaʻi. ʻO fakamālō kuo mau fai he ʻaho ni. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e laine ke fakaʻosi ʻaki ʻetau fakafāmili, 474, 474, ʻo meʻa ke tau hima. ʻOku tauhi ʻa Sihova ʻiate au ʻe ʻofa. ʻIkai te u tuēnoa ʻiate au ʻe ʻofa. Te ne kumi hoku hala poupou ʻi he faingataʻa. Te u teu ʻa e keinanganga ʻiate au ʻe ʻofa. Ka ne kīkītaki atu ʻiate au ʻe ʻofa. Ka ne tuli pē ke maʻu ʻiate au ʻe ʻofa. Ka ne hanga pē ʻo fua ʻi he faki ʻo noma. Pea ʻi he laʻā mo e ʻuha ʻiate au ʻe ʻofa. ʻI he fakaʻosi, ʻoiauē te tau ki monū, ʻoiauē ʻofa. Moʻue ʻa e muimui, ʻoiauē ʻofa. Inu e vai fanongo, tali ʻene folofola. Mātā siʻono fofonga, ʻoiauē ʻofa.